qaab nyob zoo taag nrho rau cov me tub me nyuam nyob rau hauv lub qaab ntuj khwb ntawm no. Xws li hnub no kuv muab tau ib dlaim nas ntawv zoo li nuav na. Dlaim nas ntawv no ua caag nub niag ntaj teb no xeeb xwm puag tom twg lug ua caag peb niag neeg ntaj teb sib mus sib txeeb dlaim niag ntawv no ua luaj nuav le. Dlaim niag no peb tub tsi has leej quas twg kub los ua hov xyov los ua caag kuv yuav mus nrhaw dlaim no ua luaj li hab. Kuv yuav muab sab caj pov sab tuag mus yuav dlaim no lug hab. Leej twg muaj dlaim nas no mas leej twg mas nim muaj tsis ntxa taug kev mas nim yaa li yaa luag saib tsis taug cov tsis muaj dlaim no li hab. Xyov yog li caag li lug cov me tub me nyuam. Lub niag ntaj teb no xyov tes yuav tig rov quav los yuav tig rov qaab xyov yuav zoo li no li. Paub has li lug. Saib yog cov me tub me nyuam uas mej kawm ntawv sab sab, lub niag neej tam sim nuav yog lub niag neej uas 2022 lawm no, peb neeg cov me tub me nyuam leej twg nrhav los has tas dlaim niag no ua caag yog peb yuav mus nrhaw tuaj dleb saib mas zoo nkaus li tuaj nyias dlaim plhaub ntoo, tuaj ze saib mas zoo nkaus li tuaj nyias dlaim ntawv, coj los sau ki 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 xyuam mem sau los cas nyias sau tau hab. Hov tes caag puab yuav nrhaw ua luaj no li hab tub tsis has puab. Kuv los xyov caag kuv yuav mus nrhaw dlaim no ua luaj li hab. Tsis muaj dlaim no yus caj tsis taug, muaj tej tug tsis muaj dlaim no mus dlai tuag hab. Hov tes yuav has caag li lug. Hais mej ris sim nrug kuv xaav saib yuav yog ua caag. Kuv tsis paub has li lug. Niam ye, ua caag yuav dlaim kuv dlaaj ua luaj li hab. Ib hlis kho luaj quav dlaaj no tso kuv mam li has kwv txhaj rau peb noog yom. Ua caag yuav mus kho quav dlaaj tag npaum li no hab. Rov pib dlua hab. Niam ye, niam ye, cas xyoo no nim yog ib xyoo ua tshaav ntuj quas nrwg, tab sis lub ntuj lug nag thaum twg ces nim laus lawm has tsis taug kwv txhaj li cov me nyuam, yuav ua cas has li has tau ne. Rov qaab pib dlua hauv paus los yuav ua caag. Niam ye, cas xyoo no nim yog xyoo 2020, ua caag nim nrhav tau niag dlaim niag ntawv nyam ntawv kub no los nim nyuam nyuam li es xyov yuav nrhav li caag tham li tau cov me tub me nyuam. Tuam dleb saib ces zoo nkaus li dlaim niag plaub ntoo, tuam ze saib ces zoo nkaus li niag dlaim ntawv. Cov me tub me nyuam mus kawm ntawv nyias nqaa tes nas phau, ua caag nim zoo li no cov me tub me nyuam. Has li nuav xwb, noog ntxiv kuv mam li has rov qaab has rua rau mej suav dlawg tau mloog mas.